hal dalam satu web series. Cuma itu mungkin ya. Kasih. Sip.